Io la te c'è grazie a te, ma poi non sai, potevi mettere la lista a tutti gli altri, c'è alcuni. Io mi stai ricordando questi estratti se la cavano e poi mi domande mentre io sia. Non per gol, e la rulla, rappere che io stico uno di vite. Neri, hai di no, tanto sporti senza scale. Kulme, Alvar Heilmets, sporti come in exe Neri Gumendeli. Seisse, Sander Virgla, che io stico senza Sakala. Nicolai Vedekin, tanto di quell'accademia delle sporti come. Colte de Vex, a ver las palabras de estos listas, Janis Twiskers, el Lepis. Deixe Deis, Carl Mann, per lo Sporting Club Alcio. Neri Deis, Mairo Dana, que el que usted con Lupi Zare. Hux Deis, Dana Lorena, que el que usted con Lupi Erwan. Cox, Tauri Tom, audentes de Sporting Club. Conexa, Henek Thompson, tani de Sporting Club Skalem. Y a Vexa, Ivar Ivanov, pero que el que usted con Lupi, Leona Lupi. Io che ho detto a Rimon si sente per un torto per la catena che si sposi lui si rende parte a donna di ancora vedere fino a casino luxi ultima casino nuove alla volta si stava per distanze con colpa a metri per i stiosto ja kehta toimunud on tööstuskoolide Spartakiaadil või vabandust , ütleme siis kutsekoolide meistrivõistlustel näitas Dmitri Aristo hooaja parimat aega 9.26.0 ja teine kord kui seda distantsi on võistlus olukorras joostud see oli siis Tallinna kooliaasta meistrivõistlustel , aga nüüd siis nõnda esinduslikus koosseisus on , näete isegi Nikolai Vedekin seda jooksu juhtimas usinasti tempot tehes ja Eesti rekordnumbrid on ammustest aegadest pärit Toomas Turbini veel 7.48.94 kas need seitsite seatakse jätkuse ise küsimus aga Janis Visker , Läti külaline ja Heidi Loot , samas Eesti Maaülikoolist ei Tartu spordiliit siis kahe päeva pärast jah ja annavad siis selle jooksu esikondlikud moodustavad naiste teemas hüppas aga läheb põnevaks Läti kõrgusel 4.05 ja siis hüppab ainult Lepi vahel , Vena kond jätab selle kõrguse vahele , esimene katse , Lepil ei õnnestunud veel . kaugushüppes siis , kus täna nõnda vägevaid hüppeid on näidatud , on siis 7 meetri ületajate sekka lisandunud ka Eesti maailmatülivõistleja Mikkel Kase ja temal on siis kirjas 7.22 ja lisandus ka Dmitri Mosens , nii et 5 meest 7 meetrit ja üle hüpanud selle ja Raikas 8.00 ja juhtimas Kaare Jõel 7.71 võis olla isiklik mark , isegi mark oli 7.67 , aga seegi oli lükatud 2,8 meetrise tuulega , aga tuli tulemus igal juhul ja selle edukunde ja selle 8 meetri tunde kätte saab võib-olla hüppe ainult hüppest olla . nii et võistlus seal kujunemas on ja . loodame siis pikki sisukaid hüppeid veel edaspidi , aga jooks 3000 meetri distantsil kulgemas endiselt siis Nikolai Vedekin , ei nüüd siis Läti külaline Janis Viskes . Mille nad nüüd tempot tegema omakorda ja eks lätlastel on ka omad sihid , miks on kaasa tulnud jooksma ja kuidas on siis läinud . teine katse kõrgusel 4.05 läbi vahel , üks samuti ebaõnnestub , jääb üks üritus veel . Viskers . ja vaprad küsib ka Aini Noot siis noorjooksja Tartu spordivõtsis ka esimese kahekümne kvartali järgmise grupi eesotsas siis ikka oma mees Ena Kulla vedamas seda jooksja üldse ringi ja tema kandub siis ka kohe Henek Tomsas selline spordivõtsist ka veel teised jooksjad ja nii-öelda märkimisväärsemad teistest maha jäänud vaid Lexi klubi 3000 meetri mees Alvar Heilmets Thank you.
Hans-Christian Rosenberg, siis kaunisti Hans-Christian Rosenberg. Meil oli siis kirjas 69, et jõudkõrgele võistlejate rivisa saab 10. Koha, aga siin ei ole ka jõudal võistlejaid. Klubi huvides peaks ta olema siis, ma arvan, ka 7. Koha. Siis kolm ringi ja vähem ja 105 gruppi tema 30 meetri meeste seas on vedamas Tallinna Kalevi jooks ja Henek Tomson. Aga eesotsas näeme siis isegi Läti Jaanus Visker step-up tegemas ja tema kõrval siis Kalevi Vedekin ja jätkuvalt ja visalt püsib siis ka Andi Rook kenasti esimese kahe mehe kannul ja no sellest tuleb kahtlusti, et Eesti hooaja parimad tulemused siit joostab, see Dmitri Aristovi kutsekoolide meistrivõistlustel saavutatud 9.26 ilmselt. Enam hooaja edalabel eesotsas ei ära, kui nii ilusti eranda. Aga siin siis liigub tulemus ja peaks jääma siis vist kaks ringi neile. 800 meetrit veel minna, Viskers, Vedekin, Noot. Ja Levi Vahel, mis täna lõpetab võistluse 4 meetriga ja Levi või viis jäi täna ületamata. Seis on üks sääran, et kõik on Reena Kolli käes, kui võtab järgmise kõrguse, mis on siis vähemalt 4 meetrit ja 10 sentimeetrit, on võitja tema. Kui aga paremalt tulemuseks ja peaks jääma 4 meetrit, siis on võitja Levi Vahel, kes kõrguse 4 alistas esimesel katsel. Levi Vahel Reena Kolli vabandus tegi seda teisel üritusel. Aga päris kindlasti on maksimumpunktid oma klubile siis Levi Vahel juba. Sest et Reina Kolli on kaasa tegema siin pidi tõenvõistlijana kergejõustiku klubi Visa eest. Ja Visa naistkonda küll nendel võistlustel väljas ei ole. Sellest on päris kindlasti. 40 siis palunud nüüd Reina Kolli on Lätile ja Eesti rekord on aina siis. Teie osutas üritamas Visa ja tõttesi ka Eesti hooaja tippmark. Siin on aga 3000 meetri jooksed, et Jaanus Viskersi kõisotas minna viimasele ringile ja Kalevi Vedekin. Ja Andi Roort on väga tulik ja visalt püsinud siis tõesti kadulik. Ja mine teada, kas läheb viimase ringi seal kuidas need lõpuvarudeid on. Sellest taktika jooksus ka sõnnestub ka Koit Pähelõmmata nii Läti mehele kui ka kaaslinglasele. Tartu liigul epäteemilisest spordiklubist, aga nüüd see on nii Kalevi Vedekin. Kiirendav ja läheb oma tööd ja Viskers stiilile jaksa kaasa minna, et nüüd tuleb jaksa Andi Root, et see õliseks jääb siis see vahe siin sisse. Ja siin on siis järgmised mehed tulemas Antius ja Enar Villa, kes siin seda riivi pikka aegu vedas ja Kalevlane, kes siin tempot tegi. Aga täna kurvis on siis nüüd tegemas nii võimast ja marulist lõppu Nikolai Fedekin ja hoidi tema siis tõrgust läksa pealt ka nõnda viisid tagasi ja siin ridamisi hakkab ka võistajad riigile sisse saama liidri käest Nikolai Fedekin Tartu Ülikooli Akadeemilisele spordiklubile siit toomas ala võitu on ja liidrina ja võitjana finisheerimas. Teisena Jaanis Viskers, Läti külaline ja kolmanda Andi Noot, Tartu spordiklubis Kalev. 4 meetrit ja 10 sentimeetrit, Reena Koll esimesel katsel ja tema on siis tänavune karikavõitja Eestis, aga millise tulemusega, seda näeme veel edaspidi. Süütasin Eesti uues hooaja tänavali juht. Ma jäi siis tipp tulemas 4 meetrit ja 10 sentimeetrit, on siis ta nüüd. Ja siin on siis nüüd finisheerimas kohtadele 4-5 ja edasi võistleja number 9. Ja Ivar Morovkel, kõrstikulubist Lõunalõvi, Elar Pulla ja Aist Jusene ees. Karno Mäe, Hendrik Kuper, kaugusüttes. Siis kolmas katse ja siis püüdmas oma normi. 7 meetrit ja 60 sentimeetrit. Mida võistleja naiste kõik võistlustel? Senimaani siis 7.57, siis üks ülevastatud katse. Aga meeste teivas ütles on siis lood nii või naasugused, kuidas kellele. Läikkõrgused 4.60, seal käivad esimesed katsed.
keegi seda kõrgust kõrgatanud ei ole. 4.50 jääb kõrgalikult vahele, 4.50 alistus ja rama tasele, kui Veiko Aunab tuleb. Aga oli altkõrgeseks Aigar Kukkele ja jäigi alistamata, nii et Tartus Politeets Kalev teenis sellel kalab kajuks 0 punkti. Ja praegu siis kaks meest jätkavad, Martin Sisasele tulemuseks jäi 4.40. Ramo Kasknik, Veiko Aunapuu ja ootavad siis, ootab oma järge veel siis kaunis tükk aega Veiko Kriis, kes alustab 5 meetrit. Lennastel teha Rain Kask, 783 kohta katse. Hendrik Kukker, mida sai kätte, 760 natukene pea, 762 aga paraku sai selle siis 4 meetrise tagant tuumega. Olgari hattega, et nad peaks kindlasti kannata tõesti viimast võtta ja lõpata. 4.20 aga Eesti teemas ütles siis Red Tilli ja annab Rena Võllile ja lähemale siis, et Anja nimel oleval Eesti rekord üleda siin Kirkki. Praegu esimesel katsel veel ei õnnestanud, aga ees on ju veel ka teine ja kolmas katse, et siis ole näha, kas võiks ka Eesti karikavõistluse koonistada mõne Eesti rekordiga. Ja pealtvaatajad, üles on rivistanud naiste.